Үдэшын халуун амар мэндэ, нютагаархид! Хэбэд номхон Хэжэнгын үргэн талада тэбхэр 35 жэлэй урда мүндэлһэн үетэн бүлгэмэй тоосоото концерт мүнөө энэ сагта эхилбэ. Эды олон жэлнүүдтэ үетэндөө нэгэшье анхаралаа алдаагүй, энхэргэн сагаан сэдьхэлэй эгээл һайхан элшые энэ таһаг соо сасан, үндэр эрмэлзэлэй жэгүүр дээгүүр үлгыдүүлэн һууһан харагшадаа харахадаа бидэ тон ехээр баяснабди. Һайн даа, нүхэд. Хэбэд номхон Хэжэнгэм, хэзээш минии зүрхэн соом золтой баярайм зугаада зула шэнгеэр бадарнаш. Хүхэ номин тэнгэримни, хүлитэ алтан дайдамни, дуулаха дуунайм аялгаар дура сэдьхэлыем хүдэлгыш. Добрый вечер, уважаемые зрители, земляки, гости. Мы рады приветствовать вас сегодня в этом уютном зале на юбилейном концерте легендарной группы «Үетэн». Группы, которая завоевала любовь и признание ценителей искусства музыки. Время встреч, время радости. И пусть сегодняшний день станет для вас незабываемым. 105 жэлэй урда хэбэд номхон Хэжэнгымнай ород һууринда мүндэлһэн бэлигүүн ухаатай, хурса мэргэн эди шэдитэй Эрдэни Хайбзан Галшиевай нангин дурасхаалда зохёогдоһон Владислав Түгдэмэй үгэдээр, Баяр Шойдоковой хүгжэмдэ «Нангин тоонто нютагнай» гэһэн дууе шагнагты, нүхэд. Бүлжэмүүр болоходоо шагнаарай, зан болоходоо тодоорой. Халиды горхотой нютагтаа шэртэжэ арихан шэмэдхэй. Хэбэхэн хасарыш талаха, хэдюухэн хэбшээн болтогой. Үри сайхан урда ханаа, оншон хүхэндэл гансаараа. Алин сонхоор шагааха, алтан һара болохом гү, эбшээн болоходоо шэбшээрэй, һара болоходоо ханаарай. Бүлжэмүүр болоходоо шагнаарай, зан болоходоо тодоорой. Хүгжэмтэ аялга дуунуудаа хэдыдээ намда дуулахаш. Хоёр жэгүүр далинуудай гордон бүлжэмүүр болохом гү. Үри сайхан урда ханаа, оншон хүхэндэл гансаараа. Дошоо ниидэхэдээ тодотоно, сагаан саһан болохош гү, зан болоходоо шэбшээрэй, һара болоходоо ханаарай. Бүлжэмүүр болоходоо шагнаарай, зан болоходоо тодоорой. Эбшээн болоходоо шэбшээрэй, һара болоходоо хараарай. Бүлжэмүүр болоходоо шагнаарай, зан болоходоо тодоорой. 2000 оной «Эрхим дуун» гэжэ нэрлэгдэһэн «Дамдинамни» гэһэн дуунай автор «Мүнхэ даа» гэжэ дуугаа дуулана. Ринчин Бурхиев. Шэлбэһэн габшаһаа шэрэгшэмни бамбайшоо, толгогдошоо. Булар газарай боро хүрьһөө булажархёо. Ойро тужын оёор дээгүүр олон зүрхэ зурина. Хүрьһэ хушан хүринабшаа, хэдэн хүлөө этигдэнэ. Шэнги боролжон шэлбэһэн габшаһаа шэрэгшэмни бамбайшоо, толгогдошоо. Булар газарай боро хүрьһөө булажархёо. Ан гүрөө арюун дагаараа, ара үгрөө дэлхэнэ. Угтан үбэлгөө хубилгаа, үһэеэ һэргээ хайрхана. 100 жэлэй ойн баярта «Һайхан намар» гэһэн шүлэгыень баяр дуун болгожо, энэ дуун сэрэлтэ түрүүшынхиеэ Бата Базаровай шүлэгүүд сооһоо энэ шүлэг дуун болоо гээшэ даа гэжэ һанагдана. «Һайхан намар». Хүхюун талмай агаар сүлөө, хорхой шумуу хоргодоо. Ута намар удаан тоотоо, ургаса хадхаа һурагдаа. Шэнги боролжон шэлбэһэн габшаһаа шэрэгшэмни бамбайшоо, толгогдошоо. Булар газарай боро хүрьһөө булажархёо. Шэнги боролжон шэлбэһэн габшаһаа шэрэгшэмни бамбайшоо, толгогдошоо. Булар газарай боро хүрьһөө булажархёо. зуун дээрэ үеын солистка Баярма Дамдинова уригдана. «Дандинамни». Энэ дуугаа автор өөрөө дуулана. Аюулхан залуу наһандаа Ринчид Бухиев. Эжымни, бэрхэш даа, бэрхэш. Шинии бариһан хушан шаргал хилээмэ хуруун тоһо эсэгэ. Сагаан эдеэнэй дээжые эжэл нүхэдтэйгөө хубаалдан, согтой саритай суугаа соо элин хатан ябанаб, басагамши. Түби дэлхэй энгэридэ тэрэшээ үри хүүгэдээ энхэ мэндэ дэгэжэлэй, эхын сэдьхэл сулгыдаа. Үдэр һүни энхэржэ, үбэр дээрээ бөмбөлэн, налгай эхын сэдьхэлые наһан соогоо сэгнэе. Аюул тодхор үбшэнһөө арюун сэбэр аршалһаар найдамажа байдалдаа наһыемнай зорюулна. Үдэр һүни энхэржэ, үбэр дээрээ бөмбөлэн, налгай эжын Баярма Дамдинова. Манай эсэгэ, ажалай болон дайнай ветеран Нима Жамсаранович Шойдаков энэ жэлэй мартын 4-дэ наһан болоо. Мүнөө эсэгын эгээл һайхан нандин сэдьхэлээр энхэржэ, баярайнгаа ажалые дээрэһээ дүнгэжэ, далижуулжа байһаниинь дамжаггүй. Эсэгымнай дурасхаалда нютагай поэт Владислав Түгдэмэй «Абын шарай» гэһэн шүлэг бэшэжэ, Баяр энэ шүлэгые дуун болгожо, мүнөө энэ дуун тайзан дээрэһээ түрүүшынхиеэ зэдэлнэ. «Абын шарай». Түрэл дайдын энгэрээр түшэгэнхэй жаргахымнай. Түни нангин аба эжы түгөөтэйхэн үршөөгөө. Эрсэг шуумай манада энэл дотор дүнгэһэн эмнэлэг мэхэ абамнай. Эльгэн соомнай мүнхэхэ. Ажал хайрын эршэтэй аян замда дабшахымнай. Аза буян абын захяа адуястайхан зангаараа. Эрсэг шуумай манада энэл дотор дүнгэһэн эмнэлэг мэхэ абамнай. Эльгэн соомнай мүнхэхэ. Энэ бэедэмнай шэнгэһэн эсэгымнай сэдьхэлэй элшэ. Шуһан соогуурнай эрьелдэнэ, мантай сугтаа эрмэлзэнэ. Наран тээшээ гэшхэлсэнэ, наһанаймнай жаргал барилсана. Үргэлдэ эжын үргэлөөр үнэн сэхэ һанахымнай. Үзэг сэбэр абын шарай үзытэйхэн шэнжээрээ. Эрсэг шуумай манада энэл болотор дүнгэһэн эмнэлэг мэхэ абамнай. Эльгэн соомнай мүнхэхэ. Эрсэг шуумай манада энэл болотор дүнгэһэн эмнэлэг мэхэ абамнай. Эльгэн соомнай мүнхэхэ, эмнэлиг мэхэ абамнай. Эльгэн соомнай мүнхэхэ. Представляю автора-исполнителя группы «Үйтэн» Валерия Чесовитина. «Мать». Я пою для матери своей. Пусть головою кланяюсь ей в пояс. Она растила крепких сыновей, о своей жизни никогда не беспокоясь. Прости меня, моя родная мать, за эти беды, что принёс с собою. И не могу я слёз твоих унять, из-за меня ты побелеешь сединою. Мама, ведь голоса твои уже в морщинах прячутся, наверно. И за меня ты побелеешь сединою. Спасибо. Генеральный спонсор юбилейного концерта группы «Үетэн» — кабельное телевидение «Мир Бурятии». Генеральный директор Байминова Надмит Санжаевна. «Үетэн» бүлгэмэй ударидалга һудари, мүн Баяр Шойдаковой ударидалга һудари хэдэн жэлэй туршада хүүгэдэй «Алтан хараасгай», тиихэдэ томошуулай «Зүрхэнэй дуун» проектнүүд ехэ һалбаранхай. Мүнөө танай анхаралда энэ хоёр проектнүүдэй дуушад дуулахань. Танай анхаралда Зоригто Цыбжитов. Дуушан, баһал «Алтан хараасгай» проектын дуушан Аюр Шойдаков. «Намарай дуран». Удаадахи Сэбхэнэй Дугарай дуушан Баярма Лайдапова. «Энэгни ерыш даа». Баярмамнай энэ зүрхэнэй дуунһаа, алтан хараасгайһаа зүрхэнэй дуун хүрэтэр ургажа, зүрхэнэй дуунһаа гаража, олон тодо конкурснуудай лауреат, хоёрдохи фестивалиин гран-при шанда хүртэһэн, эдэ үдэрнүүдтэ Новосибирск хотодо үнгэргэгдэһэн залуу дуушадай конкурсын лауреат Дина Санданова. «Эжымни». манай харагшад гэжэ үшөө дахин та бүгэдэндэ хэлээд, энэ «Зүрхэнэй дуун» проектдэ зорюулагдажа иимэ һайхан дуун мүндэлһэн. Үетэнэй студи дээрэ «Зүрхэнэй дуунаар» энэ проектоор 200 гаран дуушад мэндэһэн дээрэ хоолойгоо бэшүүлжэ. Минии һанахада, Буряадһаа гадуур Москва, Санкт-Петербург, олон тоото нютагуудаар лэ мэдээжэ болонхой лэ даа. Хэбэд номхон Хэжэнгэ бэлигтэй, булаг шэнгеэр бурьялжа байһан бэлигтэй хүбүүд басагадаар нэгэшье сагта газардаагүй гэжэл мүнөө харагдажа байна гэжэ та ойлгохо ёһотойт. Тиигээд бидэ мүнөө энэ тайзан дээрэ уринабди. Глава муниципального образования Кижингинский район Геннадий Зундуевич Лхасаранов. Я с большим удовольствием приглашаю заместителя министра культуры Республики Бурятия Сергея Александровича Добрынина. С именем этого человека творчество «Үетэн» очень близко связано, потому что мы участвовали под его руководством в юбилейных мероприятиях на Халхин-Голе Монгольской Народной Республики. Мы вас очень уважаем и помним, Сергей Александрович. Приглашаю вас на сцену. Директора Республиканского центра народного творчества Сергея Доржиевича Доржиева, заместителя председателя комитета по социальной политике муниципального образования Кижингинский район Бальжит Чимитовна Батуева. Мы приглашаем нашего генерального спонсора юбилейного концерта, генерального директора телекомпании «Мир Бурятия» Надмит Санджаевну Байминову. Пожалуйста. Также мы приглашаем уважаемого нашего человека, председателя землячества Кижинги, директора Бурятского республиканского техникума строительства и городского хозяйства, заслуженного работника образования Бурятии и России, отличника народного образования, руководителя Кижингинского землячества Цыбана Батадамбаевича Базарова. Гарагты даа наашаа, Цыбан Батадамбаевич. Дорогие друзья, очень приятно, очень радостно вновь встретиться с этим замечательным коллективом. Действительно, та поездка очень памятна. И та поездка вызывала определённое чувство гордости за наших ребят, которые дали более десятка концертов и всегда встречались бурными аплодисментами. Это действительно талантливые люди. Коллектив наверняка этот будет вписан и в историю народного художественного творчества, и в историю бурятской эстрады. Я вот знаю, что Республиканский центр народного творчества в 12-м году выпускает энциклопедический справочник по народному художественному творчеству. Я думаю, что вот в этой энциклопедии ровесникам самое почётное место должно быть предоставлено. Мы в Министерстве культуры хорошо знаем ваши творческие возможности. Мы высоко ценим вашу работу по концертному обслуживанию населения не только Кижингинского района, но и Республики Бурятия. И мы желаем вам новых творческих успехов, достижений и побед в ближайшие 35 лет. Добрый вечер, дорогие друзья. Сегодня очень приятно в нашем обновлённом театре, Театре бурятской драмы, вновь встречаться с любимым коллективом, которого любят по всей нашей республике. Это наш «Үетэн». Сегодня у них день рождения. Сегодня у них большой праздник. Это наш общий праздник, потому что мы сегодня вместе с ними празднуем рождение нашей бурятской эстрады. «Үетэн» нам всем ровесник. Многим, которые сегодня находятся в зале, он действительно является по возрасту ровесником. Поэтому, наверное, шагая вместе с песней, с песней по жизни, мы наверное, сегодня услышали именно то, к чему мы хотели, что хотели услышать, увидеть. И в этом большая заслуга нашего, как написано, легендарного ансамбля, группы «Үетэн». От души я хочу от имени Республиканского центра народного творчества поздравить юбиляров с праздником, пожелать им их новых творческих успехов, новых песен, чтобы всегда они также радовали зрителей. Зрители очень благодарные, потому что вот я, немножко опоздав, когда подходил к театру, ещё стояла толпа народа, которые спрашивали: «У вас есть лишние билеты?» Это, конечно же, зрительская любовь. Спасибо вам за ваше творчество. Разрешите мне от имени Центра народного творчества вручить почётную грамоту руководителю группы Баиру Нимаевичу Шайдакову. Также приветственный адрес с нашим конвертом юбиляр. Спасибо вам. Сайн байна, хүндэшэн, амар мэндэ. Мүнөө манай «Үетэнэй» концертдэ бүхы манай Хэжэнгын нютагаархин, энэ городто байдаг нютагаархиннай, энэ мүнөө буряад угсаатан арад зон ерэжэ, манай энэ ехэ «Үетэниие» дээшэнь үргэжэ, дэмжэжэ байһандатнай бидэ ехэ Хэжэнгын арад зоной, аймагай зүгһөө таанадта ехэ баярые хүргэнэбди. Тиигээд байхадаа мүнөө «Үетэн» эстрадна концерт мүнөө иигээд лэ мүнөө саашаа үшөөл дашаа хүгжэжэ, 35 жэлэй үе соо олон областиин, соседний Усть-Орда, Агаар, Буряад орон аймагуудаараа олон дуунуудые дуулажа, буряад зоноо баярлуулжа ябаһандань бидэ ехэ баһа таанадта ехэ баярые хүргэжэ, тиигээд лэ саашадаа иигээд лэ дуу юумэтнай дууһангүй, үшөө һайн лэ дуулажа, иигээд лэ ябахат даа гэжэ таанадта һайни хүсэнэбди. Тиигээд хуу бултандатнай мүнөө энэ шэнэ жэлэй гарахаа байһан шэнэ жэлдэ хуу бултыетнай амаршалаад, энэ жэлдэ бүтээгүй юумэтнай хойто жэл бүтүүжэн, элүүр энхэ, буянтай, бурхантай ябахамнай болтогой. Добрый вечер, дорогие земляки! Добрый вечер, уважаемые зрители! Разрешите мне от имени отдела культуры Кижингинского района поприветствовать всех вас на замечательном вечере нашей легендарной группы «Үетэн» и поздравить весь коллектив нашей группы, в лице Баира Нимаевича, поздравить вас со славным юбилеем, пожелать ещё больших творческих успехов, благодарных зрителей. И пусть на небосклоне нашей священной горы Чилсана рождаются новые звёзды. Ведь через эти песни, вот на этих песнях выросло не одно поколение наших кижингинцев. Спасибо всем вам, что пришли порадоваться нашему большому такому празднику. Приветственный адрес. Самые искренние слова поздравления в приветственном адресе. От всей души поздравляю группу «Үетэн» с таким прекрасным днём, день рождения, можно сказать, 35 лет. Это возраст для человека, самый расцвет сил, когда всё впереди и очень много сил. Так что телекомпания «Мир Бурятии» желает вам всего самого наилучшего. Для меня это действительно легенда. Я думала, что они мои ровесники, ещё старше. Но время не властно над вами. Мы смотрим и думаем, что они никогда не стареют. Когда мы жили в общежитии студентами, наши мальчики слушали там Цоя, а мы слушали «Ласковый май», а вместе мы слушали группу «Үетэн». Тогда не было там дисков, мы слушали на кассетах. И я вот им рассказываю, как мы это всё слушали. И вот эти музыкальные предпочтения, потом создавались семьи. Так что эта музыка объединяла. и действительно создавала очень много прекрасного, прекрасных супружеских пар. Это время ушло, ну, и я говорю, пожалуйста, не исчезайте опять так надолго. Давайте будем делать совместные проекты. Думаю, что у нас всё получится. Счастья вам и успехов! Хүндэтэ Баир Нимаевич, хүндэтэ нютагаархид, хүндэтэ айлшадууд. Иигээд хаража байхада би 20 жэлһээ хойшо иигээд 20, 25, 30, 35 жэлнүүд үнгэржэл байхадань, «Үетэн» бүлгэмнай хүгшэрхэгүй, үшөө залуул боложо байхадань ехэ зосоо баяртай, хүхюутэй байна гээшэ. Бэрхэнүүд даа. Баир Нимаевичые үни мэдэхэб, залууһаа мэдэхэб. Арай Баир 50 наһатай болоош. Бүлгэмтнай 35-тай боложо байха. Һанаад үзэхэдэ, 15-тай үхибүүд сугларжа, иимэ бүлгэм бии болоод, 35 жэлэй турша соо энээнээ алдангүйгөөр шэнэ шэнэ дуунуудые аялгатуулжа байхадань, бүхы энэ Улаан-Үдэдэ хотодо һуужа байһан буряадууд, хэжэнгынхид бидэ доро дохин тандаа энэ түрэһэн үдэрөөртнай амаршалнабди. Тиигээд үсэгэлдэрһөө хойшо энэ манай землячествын Хэжэнгэ бүлгэмэйхид һуужа, иимэ үгэнүүдые таанадта зорюулнабди. Хүндэтэ «Үетэн» ансамбль, зохёохы ажалайтнай 35 жэлэй ойгоор хали халуунаар амаршалнабди. Үнгэрһэн сагай хугасаа соо Буряад орондоо шэнэ сагай, шэнэ хүгжэмэй домог болонхойт. Олон жэлнүүдтэ инаг дуран түрэһэн дайда хоёроо эрбүү һайнаар дуун болгон хонхинуулжа, айл аймагаа суурхуулжа ябаһанайтнай түлөө Хэжэнгын нютагай бүлгэмһөө баяр баясхаланиие хүргэнэбди. Улаан-Үдэ, 1911-эй декабриин 21. Тиигээд бидэтнай общественная организаци «Мүнгэ алтамнай» тиимэшэг, но тем не менее нэгэ жаахан конверт Баир Нимаевичта барюулхамнай хүсэе. Спасибо главному спонсору, ещё дахин альгааташая, кабельному телевидению. Сэдьхэлэй үреэлмэйм дулаахан үгэнүүдые хэлэһэндэтнай танда һайниие хүргэнэбди. Тиигээд, хүндэтэ харагшад, түрүүшын таһагнай түгэсэбэ. Нас не позвали, но мы сами пришли. Дорогие мои уютенцы, дорогие зрители, друзья, так случилось, что 31 год назад я приехала в Кижингу, заведующая отделом культуры Кижингинского района. Валентина Михайловна Алексеева, секретарь райкома партии по идеологии. И 31 год — это назад становление нашего легендарного ансамбля «Үетэн». Баир был совсем мальчишкой, когда всё это дело начиналось. Проходили годы, менялись события, менялся состав этого ансамбля, но преданность своему коллективу, душа этого ансамбля, конечно, был Баир Шойдаков. Вот сегодня мы с Валентиной Михайловной вспоминали всё это, сидя в зале. И, конечно, вот из того состава, который был тогда, это Баир Шойдаков, это Баирма, это Саша Базаров. Ну, а дальше уже пошла вся молодёжь. И, конечно, я сегодня благодарна этому ансамблю за то, что они преданы не только своей профессии, потому что начиналось, не было ни инструментов, не было ещё ни репертуара, но они преданы остались своему ансамблю. Они стали первопроходцами бурятской эстрадной песни. Очень много талантливых ребят в этом ансамбле было и сейчас есть. Потом уже появился Валера Чесаутин, которые сами писали стихи, писали музыку. И я хочу сказать, что в это время, наверное, не только вот они, не только Валентина Михайловна Алексеева, которая была идеологом вообще в районе и в создании этого ансамбля, Но я хочу назвать ещё имена двух людей. Ну, это прежде всего, конечно, сама Сэсэгма Нимаевна Шайдакова. Это старшая сестра Баира, которая работала старшим методистом у меня в отделе культуры. И, конечно, благодаря вот её такой боевой выдержке она помогла стать этому ансамблю. И, конечно, бывший заведующий отделом культуры, в то время уже заслуженный работник культуры Республики Бурятия и России Пылма Цыреновна Доржиева. Так что я вам хочу сказать, передайте им, Пылме Цыреновне, всем большой привет и скажите, что мы очень гордимся тем, и я горжусь тем, что всё-таки ансамбль у нас сохранился, и уже сегодня вот 35 лет, а вообще было так, это было недавно, и так это было давно. Я вам желаю удачи, больших творческих успехов, и чтобы вы, конечно, сочиняли новые песни не только о родной Кижинге, но и вообще о Бурятии. Спасибо вам. Үдэшын мэндэ, хүндэтэ «Үетэн» ансамбль, хүндэтэ Баир Нимаевич. Энэ һайхан дэмбэрэлтэ үдэшэ Буряад театрай тайзан дээрэ иимэ һайхан үдэшэ боложо байхада, бидэ өөрөө, би нүхэртэйгөө уриһандатнай ехэ баярлажа доро дохиноб. Лидия Васильевна хуу хэлэбэ гээшэ ааб даа, нэмэжэ хэлэхэ олон юумэ байхагүй. 35 жэл гээшэмнай баһал һанаад үзэхэдэ, бидэшье уже пенсионернүүд болоод байнабди. Тиихэдэмнай 35 наһан манай «Үетэн» боложо байхада гайхалтай байна. Минии, манай бүлэ Хэжэнгэ ерэхэдэмнай 16-17-тойхон лэ хүбүүн Баяр гитараар наадажал Дом культуры соогоо һууха. Пылма Цыреновна һурахаш, энэ хүбүүн гэртээ ошожо эдеэлхэгүй, эндэл худал наадажа һуудаг юм гэжэ. Энэшье иигээд лэ энеэгээрэл эдеэлээд һуудаг гэжэ. Мүнөө Лидия Васильевна хэлэбэ гээшэ даа, нээрээ лэ, үнэнхэ, аргагүй преданный, аргагүй өөрынгөө энэ дуунда дуратай, хүн зондо дуратай. Шайдаковтанай гэр бүлые би ехэ һайхан мэдэхэ, таниха байнаб. Нютагтаа хүндэтэй, нэрэтэй зон гээшэ. Манай хүндэтэ Сэсэгма Нимаевна, арадаймнай театрай Бальжан хатан гээшэ. Баатар Нимаевич нютаг соогоо ехэ мэдээжэ. Баяр Нимаевич, иимэ хүбүүдые түрөөд, иимэ һайхан ябажа байхадань эжы абань ехэл баясажа, баярлажал байдаг һэн. Мүнөөдэр энэ абадаа зорюулһан дууниинь ямар юу һайхан гээшэб, ямар гоёнууд үгэнүүд гээшэб. Спасибо тебе, һайн шадаа, Баяр. Тиигээд тэрэ үедэ отдел культуры автоклубтай байха. Тиигээд лэ каждый четвергтэ малшадта, хонишодто хүдөөгөөр лэ ябаха саг байдаг байгаа бшуу даа. Тиихэдэ харгыш һайн байхагүй. Хүйтэн гү, дулаан гү, бороотой гү, саһатай гү. Эдэ залуушуул, тиихэдэ үшөө ондоо залуушуул байгаа, мүнөө тэдэмнай үшөө 50 наһа хүршэһэн. Хуу һуугаад лэ, эгээ урдал, эгээ ноёниинь лэ Пылма Цыреновна байха. Пылма Цыреновна: «Һуугты, бодогты, бугты, тэрэ дуугаа дуулагты». Тиигэжэ ерээд лэ: «Зөөхэй табигты, эдеэлүүлэгты эдеэниие», — гэхэ. Тиимэл олон ехэ хорёод жэл соо эдэ үхибүүдээр лэ залуушуулаар ябагдаһан байна гээшэ. Тиигээд «Үетэндэ» хэлэхэ байнаб. Манай Хэжэнгын нютаг таланттай, габьяатай, арадай театртай, арадай хор ургытай, олон уран зохёолшо, олон композиторнууд гэхэ мэтэ олон. Тэдэнэй нэрыень һанажа, ходо хэбэд номон Хэжэнгээ суурхуулжа, оморхуулжа, ходол саашадаа олон дабаае дабажа, буряад зоноо иимэ һайхан дуунуудаар, үшөө олон дуунуудые бэшэжэ, Баяр Нимаевич, баясуулжа, баярлуулжа ябыт даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Мүнөөдэр эжы абынгаа буянгаар 35 жэл хүрөөд, саашадаа 50 жэлдэтнай үшөө ехэ олон гоё дуунууд, үшөө ехэ гоё олон талантнууд бии болохо гэжэ найданабди. Спасибо вам огромное за тёплые слова. Объявляется антракт на 15 минут. Впереди второе отделение, в котором вместе с юбилярами выступят артисты бурятской эстрады.